Põhimõtteliselt minu jaoks töö meediaga ei olnud väga võõras, aga muidugi selline roll, mis tuli sellel kevadel, oli muidugi üsna arvamatu. Plaan oli hoopis teine. Me nõustan Terviseametit, nii mina kui ka doktor Ahti Varblane, kes minuga tandemis kogu aeg töötas ja töötab ka täna. Kahjuks haigus on selline, kus ei sõltu kõik ainult tervishoiusüsteemist, aga sõltub väga palju igast inimesest, kes elab riigis. Ja meedia selles mõttes on meditsiiniline instrument, pandeemia vali, mis keeles inimene suhtleb. Kõik nakatuvad. Eestis elab meil umbes 30% venekeelseid inimesi. Muutus, mis oli, on 9. mai. Meie jaoks oli see kriitiline punkt, sest tool ajal see puhang hakkas juba taanduma ja mida me kindlasti tahtsime vältida, et uuesti hakkab kasvama kõver ülesse. Kuidas me suudame valitseda situatsiooni näiteks 9. mail, kus mina isiklikult iga aasta käin pronkssõduri juures ja minu abikaasa, meie jaoks on see tavaline asi, aga ma näiteks teadsin, et see kord ma ei saa minna ja ma teadsin, et paljud teised ei saa minna sinna. Ja kuidas seda teha delikaatselt, kuidas seda teha niimoodi, et inimesed saaksid aru, et see on lihtsalt ohtlik see kord. Et teeme seda kuidagi teisiti, me saame seda teha järgmisel aastal ja hästi positiivne oli see, kuidas me nägime, kuidas inimesed tegelikult käituvad, jumala mõistusega lähenevad ja see juba näitas, et selline hea sõnum, õige sõnum läks õigesse kohta ja tagasiside tuli selline, mida me ootasime. Sündisin Tallinnas, venekeelses koolis käisin, nii et ega mul eestikeelse tausta ei olnud üldse ja kõik sõbrad olid venekeelsed, nii et see oli üks varuvariant minu jaoks Peterburi Kaitseväe meditsiiniakadeemia, kuhu ma mõtlesin, et äkki minna, aga tegelikult Tartu minu jaoks oli kõige lähedasem. See Tartu ülikooli vaim, et kui ma sinna ka esimest korda sattusin, isegi mingisugune lõhn spetsiifiline seal peahoones, see oli selline natukene maagiline tunne, ma 2 korda proovisin astuda. Kui ma ei pääsenud sisse, minu jaoks oli suur tragöödia, et üks pall jäi puudu ja siis mõtlesin, et kindlasti ma tulen siia tagasi. Kui ma õppisin ülikoolis, ma väga hästi ei osanud eesti keelt. Ma õppisin vene keeles ja see oli viimane kursus vene keeles. See oli 89. aastal, kui me alustasime. Siis ma läksin tööle Tallinna Kiirabisse. Seal oli täiesti eestikeelne seltskond ja pidin aru saama ja muidugi aktiivselt õppisin. Ega eesti keel ei ole väga keeruline keel. Võrreldes vene keelega, ma arvan. Minu jaoks oli väga oluline see, et ma jäängi siia Eestisse ja siin ka töötan edasi.